Hola chicos de YouTube, estamos en un nuevo video en mi canal. Suscríbanse para otro like. Dale mucho like, por favor. Bueno, para llegar a los 6,000 likes, por favor. Bueno, hoy día vamos a hacer 24 horas estando con mi perro Paquito. Como ya les había ya les había enseñado algunos no sé si se acuerdan algunos meses. Bueno, aquí está Paquito conmigo. Aquí está. Está echado normalmente. Pero miren esta ternurita. Miren, no ven, es una ternurita. Ali. Bueno, también el otro video voy a hacer 24 horas ignorando. No, 24 horas no haciendo nada, ¿ok? Ya que no voy a hacer nada. Hay que decir algo a mi mamá. Mamá, ¿escuchaste? No voy a hacer 24 horas. Mañana voy a hacer 24 horas no haciendo nada, ¿ok? No haciendo nada con 24 horas todo un día, ¿ok? Hasta la noche. Gracias. Bueno, ahora vamos a hacer algo divertido ya que Paquito me está mordiendo. Porque Paquito se está muriendo. Bueno, no sé si se lo vieron, pero bueno, a jugar. Ven, Paquito, ven. Ustedes van a ver cómo él juega la pelota, ¿ok? Porque él es bueno jugando con la pelota. A ver. También yo sé jugar fútbol. Ok, ahora sí, empecemos con la magia. Oye, no lea. Bueno, chicos, ahora sí, empezó la carrera. 1, 2, 3. ¿Qué perro? Paquito no le gustó. Tenía una práctica, siempre caía acá en su cama y saltaba, eso era tan tierno. ¿Ok? Y Paquito siempre es así, gruñón. Bueno, no tan gruñón. Vente, Paquito, ven, Paquito. Es cansador. Mire, hasta acá. Miren, hasta aquí, que es las escaleras de arriba. Me presenté con mi casa. Bueno, es así mi casa. Todo lo que ven. ¿Ok? ¡Au! Entonces... ¡Ay, no lo vieron! Ya me perdí, ya se perdieron. Lo siento, chicos. Bueno, todo un día estaré con mi perro. Mire. Él salta. ¡Au! Pareció que tenía un gato, es Paquito. Él también muerde. ¡Carajo! ¿Qué? Por favor. Mire. ¡Uy, saltó! Chicos, lo siento mucho, hasta aquí termina. Sáquese un poco el video. No quiere Paquito. Miren.
No creo que quiere. Bueno, él tiene ropa. El problema lo he lavado porque ya estaba como pelo. ¿Saben, chicos? Ok. Y si me quito los lentes estaría así, pero anterior mi cabello era hasta acá. Mi lindo cabello y mi mamá me lo cortó, ¿ya qué? Y bueno, no es que es normal y nada. Si estoy escuchando esta canción es en francés, ¿verdad? Chicos, si ponen en Google, ponen esa palabra que ahí estaba diciendo. ¿Qué? A ver. ¿Por qué no? No tanto. ¿Dónde está el palo? Bueno, chicos, hasta aquí termina el video, ¿ok? Suscríbanse, porfis. Se los suplico. ¡Chao! Perdón. ¡Chao! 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 Chicos, estoy platicando en eso por si acaso. Si no me sale bien, bueno. ¡Chao! ¡Ay! ¡Ah! ¡Qué difícil! ¡Chao!